Tere kõigile! Olen eetris kahes kanalis, YouTube'is ja Facebook'is. Ja tahan teid kõiki tänada täna olemas olemise ja kõigi ühiste võimaluste eest. Me oleme kõik loojad ja kõik oleme loonud kõik selle, millega me kokku elu jooksul puutume. Ja praegu, tänases pööripäevas, tahaksin rääkida veidi hetke võimalustest ja püha aja olemusest. Teen ma seda pikemalt YouTube'i kanalil, Facebookis ma selle pöördumise siin lõpetan mõne aja pärast. Seda sellepärast, et YouTube on nähtav ka neile, kellel Facebook puudub ja üks osa minu tuttavaid ja sõpru ei oma Facebooki kontot ja nendele jääb see Facebooki otse video kätte saamatuks. Neile, kes järgmise aasta suhtes tunnevad vajadust hankida lisa infot, annan teada, et toimib Facebookis tasuline otse videode grupp teemal Eluring 2019. Sinna saab liituda. Kolm otsevideot on veel teha, Skorpion, Ambur ja Kaksikud. Ja kõik eelnevad tähemärgid on järel vaadatavad ja seda ka siis loodetavasti aasta jooksul. Lingi panen siia alla, kes tunneb huvi, mõelge, tajuge, meil on ees üli võimas, üli tundlik aasta ja selleks peab iga üks veidi nuputama, millised abivahendid ja töövahendid tal olemas on, et ise endaga igal hetkel selles osas, mis endast sõltub, hakkama saada. Kuidas ennast luua selliselt, et looduga ise ka rahul oleme. Kõik me tuleme siia selleks, et minna siit avarama eneseteadusega ja sellega seoses me õpime nii ennast tundma, nii ennast üles ehitama, kui enda üles ehitatud võimalusi kasutama. Ehk siis me õpime loomist, aga enne tuleb meil ennast teadvustada loojatena ja ennast üles ehitada loomisele sobivaks. Kõik materiaalsed nähtused, mida me siin enda ümber näeme, on loojate looming, ehk kõigi kehas olijate energia paigutus oma tähelepanu ja meeleseisundiga. Aine ise vormi võtta ei saa, seda peab andma teadvus, kes ühendab aine ja elusa elu. Ja püha aeg on iga pööripäeva aeg kaks nädalat, kus kõik teadused saavad energia impulsi, et oma arengu teel edasi liikuda. Kuna pööripäevade aegu tehti ka ülemineku riitusi, tehti pühitsusi, kus võimendati eneseteadvuse vägesid, et teadvusel oleks meeles ja oleks püsivad need omadused, mida siis varasemalt harjutatud on. Seetõttu on ka loov vägi selle kahe nädala jooksul iga pööripäeva järel aastast aastasse väga vägeva mõjuga. Loeb iga tunne, igal mõte, iga idee, iga unistus, iga visioon, iga nägemus, iga tegu ja loeb ka tegemata jätmine. Nii siis kõigile head pühade aega. Siit Facebookist ma lõpetan, ehk, et üle minna siis juba YouTube'i kanalile, kui sind see teema huvitab, ühine Eluring 2019 grupiga või YouTube'is järgneva otse lülitusega. Kõike head siit ja näeme teises kanalis.
Üks moment, ma toon endale teed. Jätkame siis oma otselülitusega. On pööripäev ja on täiskuu. Ja selle aasta täiskuu on väga huvitav selles osas, et me omame 5 täiskuud järjest nendel hetkedel, kui päike vahetab märki. See tähendab seda, et oli eelmine kuu, täiskuu 0 graadis, ehk siis esimeses graadis, on see täiskuu ja on veel 3 täiskuud järjest märgi päikese märgi vahetuse ajal. See tähendab mõlemad, nii päike kui kuu, on täiskuu hetkel märgi esimeses graadis. Ja see annab väga võimsa energia impulsi kõigele, mida inimene on endas loonud. Meeles, mis on mõlgub meeles, mis mõlgub mõttes, mis mõlgub tunnetes. Kõik saavad selle energia läbi võimenduse. Need, kes on Heraklese vägitegudega kokku puutunud ja neid hindavad. See tähendab, et peaaegu kogu sodiaagi telg läbi täiskuude saab aktiveeritud. Ambur Kaljukits juba sai oma täiskuu hetke esimesest graadist. Praegu on käes siis Kaljukitse vähiliin, on veel veevala ja lõvi ja kalad, neitsi ja ka järgmine pööripäev on täiskuu pööripäeva hetkel. Kes ei usu, kontrollige järgi. Minul kahjuks puuduvad andmed, et seda kontrollida, kuna eelmine kord on selline viiene võimas energia laengute sari meid puudutanud. Kui kellegi minu kuulajatest on võimalus leida andmebaasidest need ajad, kus on olnud 5 täiskuud märgi vahetuse ajal järjest, ehk siis esimeses graadis 5 täiskuud järjest. Antke see aeg mulle teada. Ma ise lappasin nii palju, kui ma sain ja vaatasin, et ei ole see sugugi nii tihti esinev nähtus, et on kordi ka, kus täiskuu jätab vahele selle 0 graadi, 0 kuni esimese graadi. Inimene reageerib muutustele kuni teatud ajani. See tähendab, et kas midagi läheb paremaks või midagi läheb halvemaks. Mida jäigem ja kinnisem on inimese tunnetus, seda suurem peab olema see jõud, millele ta reageerib. Ja kuna meie algloomus on pärit igavikulisest, siis me oleme kalduvad jäigastuma ja püsivalt viibima igasugustes seisudes. Kuid me omandame siin eneseteadust ja me vajame liikumist ja muutumist. Ja selle liikumise ja muutumise hoiavad meie all üleval loomisringis, ehk siis esimene ilming, kuhu teadus satub peale algloomist, on ruum. See on loomisruum, mida astroloogias tähistatakse sodiaagi ringina. See on energeetiline ruum, kus
teatud jõud, kes on puhtad, hoiavad üleval teiste teaduste jaoks, kes hangivad veel enese teadust võimalusi üleval. Ja see võimaluste üleval hoidmine tähendab seda, et iga teadus võib nende energiatega teha, mida tahab. Ainus reegel on kõik mustrid, mida teadus vajutab, puhastuvad läbi teaduse. Eks siis algolekusse tagasi voogavad kõik läbi nende teaduste, kes on nende mustrite loomises osalised. Seda nimetatakse karmaks. Kõik, mida me oleme vajutanud energiatesse, me oleme osalised selles, kõik see voogab ja puhastub algolekusse tagasi läbi teadust puudutades. Ja nii on ajad, kus me vajutame mustreid ja on ajad, kus me kogeme nende mustrite mõju. Ja enamasti toimub see korraga. Nii vajutame, kui kogeme enda loodud mustrite lagunemist. Ja märgivahetused on suured muudatused. On neid, kes tajuvad kuu märgi muutust. Kuu muutub umbes 2,5 päeva jooksul. On uus märk. Uus sektor, uus energeetiline võimalus. Need energeetilised võimalused on saanud nimetuse nende tähtkujude järgi, mis just kui nendes sektorites paistavad, kuid sellest ei maksa lasta ennast häirida. Tegemist on energeetilise sektoriga, energeetilise kristallitahukaga, mis kannab ka seda nime, kui kannavad tähed taevas, ehk tähtkujud. Ja nii oleme nii juba sellel aastal, kui ka järgmise aasta alguses olukorra ees, kus täiskuu läbi võimendub kahe märgi poolus või telg. Välja jääb sellest võimendusest. Üks saab siis kuu võimenduse, teine saab päikese võimenduse. Ja välja jääb siis sõnni ja skorpioni telg, kuid sinna sõnni läheb järgmisel aastal uraan, ja seda telge saame me siin alates järgmisest aastast 7 aastat veel üsna korralikult kogeda. Mida tähendab vastasseis? Mida tähendab täiskuu? Täiskuu tähendab, et ühel pool on kuu, teisel pool on päike ja maa on vahepeal. Mida ta tähendab energeetiliselt? Kõik see, mis loomisruumis toimub, on tegelikult minu ja kõigi teiste minade sise küsimus. Aga oma arengu eripära poolest me näeme neid enda sise küsimusi välistena, ehk siis teistena. Ja vastasseis on üks selline olukord, kus see osa, mida veel ise endaks ei tunnista, delegeerub välisele. Kas siis olukordadele, inimestele, nähtustele, tähtedele, tühjusele, täiusele, millegiga, mis on minust eraldi ja minust väljapool. Ja kui ma tahan temaga mingeid suhteid, siis ma just kui peaksin neid suhteid looma, mõistmata, et tegelikult ma suhtlen ise endaga välises vormis. Loomulikult on teised minad olemas ja nendel on ka oma mõjutus, kuid me oleme kõik ühe suure terviku rakud, kes oma olemuselt on kõik ja ilmingutelt siis praegu see inimkuju, nagu me parasjagu oleme. Kui võtta, et me oleme väga suure impeeriumi ainuvalitsejad, füüsiliselt on see impeerium, meie rakud, kõik rakud on teadused, kõik rakud, kõikidel rakudel ja elunditel on oma elu, oma sise elu ja selle sise elu loojateks oleme siis meie oma igapäevase eluga. Me tavaliselt ei mõtle selle peale, et kõik mu elundid ja rakud on osalised kõikides mu probleemides ja et nemad on need, kes peavad nende energiatega toime tulema. Me hakkame rakke ja elundeid märkama siis, kui nende seisukord läheb käest ära, me peame hakkama otsima lahendusi, kuidas nende seisundid parandada ja enamasti jõutakse
selle tulemusena ka ühel hetkel oma meele parandamiseni, ehk siis oma mõtete ja tunnete korrigeerimiseni. Ehk siis füüsilises tasandis peegeldub enda looming peenemal tasandil. Ja varem või hiljem me jõuame kõik selleni, et mida ma mõtlen ja kuidas ma ennast tunnen, mingiseid emotsioone ma oma elujõuga üleval hoian, kus ma osalen, mida ma unistan, mida ma visualiseerin. Et ma vastutan selle eest ja kui ma muidu ei näe seda vastutust, siis ma oma füüsilise keha peal näen seda, kuidas ma oma loomisega olen toime tulnud. Ja täpselt samamoodi elame meie ühe suurema terviku sees, kes ka ilmselt mingisugusel kujul ajab omi asju. On materjale, mis ütlevad, et tegemist on 5-aastase või 6-aastase jumalakesega, kes kasvab veel. Kas see on nii või mitte, noh, siis võib arvata, mida ta teeb ja kuidas ta olemas on. Ja siis pööripäeval on päike nende üleminekute hetkes. Neid üleminekuid korraldavad kõik jõud, mis siin praegu meie kogemust aitavad üleval hoida ja mis hoiavad inimesele, ehk siis inimeses kehastuvale teadusele üleval võimalust kasutada nende energiaid puhtalt. Inimese ehituses osalevad otseselt astroloogias 7 nimetatud jõud, päike, kuu, Merkuur, Veenus, Mars, Jupiter, Saturn ja kõik ülejäänud on sellises abistavas ja neid jõudusid võimendavas olukorras. Need on isenesest puhtad teadused, jumalikud teadused, neile võib leida erinevatest õpetustest ja müütidest ka nimesid, neid on välja kutsutud, nendega on otsesuhteid loodud. Ka iidsete aegade astroloogid ehk astronoomid, nad olid üks ja see sama, praegu on teed natuke lahku läinud. Nad olid sellised teadused, kes suutsid otse suhelda. Siis kui midagi oli vaja teada, mindi Saturni juurde, koputati ukse peale, ütlesid, no nüüd on vaja seda ja seda ja seda, mis sa arvad asjast. Ja ehk siis oli võimalik kogu info hankida otse. Milline pidi aga olema teadvuse ja eneseteadvus ja ka meele rahu ja meele valitsemine, et nii suurte ja avarate teadustega otse toime tulla. Seda me võime ainult mõtelda. Need, kellel on see kogemus selja taga, ehk siis need harjutamised selja taga, need teadused tunnevad õhust ära, et midagi on muutunud. Ja õnneks on astroloogia praegu koos astronoomiaga loonud vahendid, et me oleme sellele võimelised sellele muudatusele leiduma ka nimetuse. Me oleme antnud taevastele kehadele, mis me oleme leidnud nimetused ja tänu sellele nimele on võimalik võtta kasutusele selle teadvuse peenemad energiat enda elus. Ehk siis me sulandume kõik selles suures loomisruumis üheks tervikuks, aga kuni selle ajani, kuni see ühte tervikut veel ei ole, ajab iga üks siin oma asja kasutades tegelikult teiste mõju ja energiat. Nii siis, kui sinu jaoks on see astroloogiline Heraklise teekond märgist märki, õppetunnist õppetundi oluline, siis tuleb arvestada, et Amburi Merkuuri teilg on võimendatud, juba võimendatud. Praegu võimendub Kaljukitse vähiteilg ja 3 täiskuud on veel ees. Mida see tähendab? Hakates uurima seda seisu, jõudsin ma sellise asteroidini nagu Poolus. Asteroidid on avastatud ja
avastamine aktiveerib selle jõu mõju ja aktiveerib hoolimata sellest, kas inimene teab neist või mitte. Me oleme inimkonnana tervik ja kui üks osa avastab midagi, siis see, selle avastuse mõju puudutab meid kõik. Ja on olemas asteroidid, mis liiguvad füüsiliselt siis Saturnist kaugemal. Saturn teeb oma tiiru 30 aastaga ümber päikese ja see 30 eluaastat on siis see aeg, kui igaüks on saanud selle õppetunni Saturni käest. Saturn ütleb, ole eneseteadlik, tee asjad korda suure elu seisukohalt. Ja siis me korrastame, koristame, mõtestame, mittevajaliku eemaldame ja kui me suudame seda teha ka mõtte ja tunde tasandis, kui me hoomame eetika olemasolu endas ja me märkame seal mingit korrastamisvajadust, siis me saame ka seda teha. Ehk siis Saturni esimene tiir ütleb meile, et me oleme täiskasvanud. Kõik sektorid on mõjutatud ja Saturn mõjub läbi surve ja raskustunde. Läbi kannatuse laadsete olukordade, mis ütlevad, ahoi, sa ei ole teadlik, ärka üles. Kui seda ärkamisnõuannet ei mõisteta või eiratakse, ja üritatakse selle depressiivse seisundiga toime tulla ja minnakse võibolla arsti juurde, öeldakse, et kirjuta mulle tabletid välja, et ma ei hoomaks seda raskustunnet, siis sellest mingisugust abi ei ole. Mingitel aegadel raskustunne leeveneb ja mingitel aegadel ta muud kui tugevneb. Ja selle tulemusena võib inimene muutuda ise oma meelelaadilt depressiivseks, sest ta keeldub ärkamast. Sel hetkel, kui teadvus ärkab, ei ole enam raskustunne kaob hetkega. Surve ja raskustunne on märk selle kohta, et ma kannatan. Miks ma kannatan? Ma kannatan sellepärast, et mul pole eneseteadvust, ma magan. Depressiivsed seisundid on teadvuse magamise märk ja märk ka selle kohta, et aeg on üles ärgata. Kas selleni jõutakse? No, loodetavasti. Praegu on niivõrd palju infot, et iga inimene, kes hakkab võtma enda seisundite eest vastutust, leiab väga kiiresti endale sobivad abivahendid, töövahendid, viited ja juhised, kuidas enda olukorda kergendada, parandada ja võib-olla ka kannatustest päris puhtaks teha. Kannatus ei ole mingi asi, mida peaks ära taluma ja veel vähem põhjustab kannatusi väline keegi teine. See väline keegi teine. Nii siis 30 aastat on see inimene täiskasvanud ja on avastatud asteroide, mis liiguvad Saturnist kaugemale ja nad kõik hoiavad üleval seda ärkamise väge. Kõik asteroidid, mis liiguvad Saturnist kaugemale, ehk mille tiir ümber päikese on enam kui 30 aastat, võimendatult hoiavad üleval enese arenguga tööd. See on olenevalt nende loomusest erinev, kes ütleb, hakka looma, joonista, tantsi, laula, pane oma energia sinna, kes ütleb, vaata oma hingehaavadesse, mis sul seal on, mis sind takistab olemast eneseteadlik, mis sind takistab olemast õnnelik, mis hingehaavad on olemas. Mõned jõud ütlevad, et nii aeg on teha suur puhastus, kõik, mida arenguks vaja ei ole, viime kiir korras ja suure hooga minema. Need on kõik teispoolsust kirjeldavad jõud. Ja me oleme selles jõudude paljususes. Ja igal ühel on oma sünnihetke seis selleks starti hetkeks. Need on need energiakogumid, millega selles elus tehakse tööd. Saturnist kaugemad
asteroidid avastati ja võimalik, et taas avastati inimkonna jaoks 77. aastal, kui avastati asteroid Chiron, kasutatakse ka sõna Heiron, aga mina olen harjunud kasutama sõna Chiron, nii et siin kohal palun vabandust, kui kedagi see hääldus häirib. Ja järgmine asteroid, tema Chironi tiir on 51 aastat ja ta toob välja hingehaavad, mis ei võimalda suurtes ühisväljades toimida. Suured ühisväljad on kõik sisuliselt teeme interneti lahti ja me oleme ühisväljades, nii et, et ühisväljad on marssinud meie televiisori, meediumi, ajalehe, teleka, arvuti ekraani kaudu igaühe oma meelde tohutu suure hooga, nii et me oleme osalised tohutu suurtes energialiikumistes ja see võimaldab näha väga pikka ajalõiku oma teaduse arengus ja tegeleda kõigi nende vajutatud mustritega, millega siia maani polnud võimalik tegeleda, kuna teadvus oleks hullunud kogu sellest protsessist. Selleks, et teadvus saaks ise enda hingehaavadega tegeleda, peab olema kas või veidikenegi vaba ainelisest kehastumisest. Eks siis me oleme oma loomult igavikulised, me kasutame kõike ajalist, seal hulgas mõtteid, tundeid, emotsioone ja oma füüsilist keha. Ja kui me samastume täielikult nende tasanditega, siis kõik nende muutused, nende tasandite muutused tunduvad kui muutused, mis toimuvad minuga. Kuid kogemuse mõttes olen mina see igavikuline, kes kogeb maailma, avastab maailma, loob maailma kogemuslikult, kuid ise on eraldi seise ja kogu sellest virvarrist ja ainelistest muutustest vaba. See ongi põhimõtteliselt see sama efekt, et kui me tõuseme oma teadusega sinna, kus seda ainelise liikumise muutust pole tunda, siis me elu erinevate sündmuste käigus küll osaleme, aga meil puudub kannatus ja me saame olla rõõmsad, õnnelikud ja ennast hästi tunda isegi siis, kui meie ümber toimub sündmusi, mis võiksid kehvasti mõjuda. Enamasti mingi kehva sündmus toimub minut, kaks, kolm, võib-olla tund aega, aga see, kuidas meeles tiritakse ja kantakse seda sündmust kaasas, elusid kaasas. Tullakse uuesti selle mustriga, sünnitakse lapsepõlve ja kogetakse väga intensiivselt neid alles jäänud mustreid. Kuni Saturni esimese tiiruni on inimese elus loovaks ja väga suureks mõjutajaks tema enda vajutatud mustrid varasemal ajal. Seal on väga erinevaid võimalusi ja nendest võimalustest on võimalik vabaneda ja praegu hoiab üleval siis asteroidide vägi ise endaga tööd, kõik, kes liiguvad Saturnis kaugemal. Kõik need jõud hoiavad üleval siis teekonda koju ja ise enda teadvustamist, ise enda ülesehitamist ja ise enda ülesehitatud mustrite läbi maailma loomist. Ehk siis vaatame, mis sest kõigest tuleb, kui olen rõõmus ja õnnelik ja keskendun positiivsele, varasema negatiivse suhtumise asemel. Ja teine asteroid, mis peale Chironit avastati, oli Poolus. Ja just nimelt see Poolus asub praegu selles pööripuva punktis, nii et, et Päike ja Poolus on praegu ühenduses. Lisaks sellele on asteroid QAOR järgmises kraadis, nii et ka ühenduses, et me omame praeguses hetkes väga võimendatud loovat energiat.
Kuuauar oli indiaanlaste looja jumal, kes tantsis taeva isa ja tantsis taeva ema ilmingusse. Ehk siis ta pöörles, keerles ja seda nimetati tantsuks. Ja ta lõi sellega siis juba järgmised loojad, kes asusid konkreetselt tegevus. Nii et tegemist on väga võimsa, ei kusagilt loova väega, mis on inimkonnale antud kasutada sellel hetkel, kui avastati see asteroid, kui avastati see teadus, kes seda üleval hoiab, kuidas keegi seda tühjuse ei kusagilt loomist teostab. See on nüüd ise küsimus. Kui mitte midagi ei ole, kuidas siis saab olema miski? Kas on võimalik mitte millestki midagi teha? Mõtte ja ideede tasandi peal kindlasti. Teoreetiliselt ka füüsilises tasandis. On võimalik ei kusagilt manifesteerida ja tuua siia mateeriasse neid, mida ei ole mateeriajuppidest kokku pandud. Ja see poolus on selline asteroid, mis liigub Saturni ja Neptuni vahel. Ta puudutab ka orkuse trajektoori, Plutoni ta jõua. Tema kohta on öeldud ka, et ta viib meid transformatsiooni väravasse, aga transformatsiooni ennast ei soodusta. Chiron liigub Uraani ja Saturni vahel, ehk siis tal on kahe sugune loomus ja hingehaavade lahtivõtmise järel, kui me võtame täiesti uudse ja seni tundmatu lähenemise, siis me vabaneme sellest probleemist nii-öelda kasvame välja. Kõik see, mida poolus võimendab, vajab probleemi lahendamiseks intuitsiooni ja nägemuse sisse lülitamist. Probleemide lahendused tulevad meditatiivses seisundis. Nüüd on küsimus selles, millises meditatiivses seisundis tulevad need lahendused. Siin meditatiivseid seisundeid on seinas seina. Ka alkojoobes inimene on meditatiivses seisundis ainuke asi, et kus tema meel sellel hetkel on, kui kehakontroll on maas ja teadusel on vaba voli minna, kuhu ise tahab. Ka uned on meditatsiooni võimalus. Et saada ja tõsta oma teadus nendesse kõrgematesse kihtidesse, on vajalik tingimusteta armastuse olemasolu. Tingimusteta ilma teistest isikutest sõltuv armastuse tunne, kas see on ennast puudutanud. Kas see on enesest lähtuvalt võimalik nii-öelda sisse lülitada ja kas see on püsiv. Poolus avastati 1992. Chiron avastati 1977. Poolus oli järgmine asteroid, mis üldse avastati. Ja minu jaoks on see jõud praegu selle energia kandja, mis isiklikult mind puudutas. Mul on ta sünnikaardist täiesti korralikus kohas, et 90-ndatel tekkis võimalus, selline võimendatud ülitundlikkuse aeg puudutas mind, kes mäletab seda 90-ndaid ja kogu seda spirituaalset energiat, mis õhus oli, siis võis see olla sellest, et sünnikaardis on poolus päris tugevalt suhetes teiste jõududega ja tema nimetamine ja leidmine aktiveeris selle jõu. Kõik jõud, meil on ka praegu ilmselt üks osa jõudusid varjus, avastamine ja nimetamine toob selle jõu aktiivselt oma igapäevasesse ellu. Mida me sellega peale hakkame?
See on nüüd ise küsimus. Me võime ka öelda, et see poolus toob armastuse võimaluse igapäevasesse ellu, vormide maailmasse, seaduste ja ka seadusetuste, seadust mitte järgivate teaduste maailma. Eks siis see on nagu vastastikune. Kui seda ülitundliku ja võimast meditatiivset seisundit kasutada tihedamates kihtides, siis on tulemuseks valed, pettused, manipulatsioonid, vargus on ka võimalik, suured vargused. Ja kui üks osa teadusi suudab nii palju oma teadust tõsta, et nad seda tihedat energiat enam ei loo, siis on võimalik, et kõik mahinatsioonid ja vargused ja valed on nähtavad juba enne, kui nad toimuma hakkavad. Tegemist on selliste energiatega, kuna iga inimene kasutab, kuna iga inimene häälestab, puhas energia tuleb, mida me oma tajuga teeme, kus see taju on meil, mis meid huvitab. Kus kohas on see piirideta seisundi võimalus, kus me igalt poolt saame infot. Ja kuidas me selle nüüd siis oma igapäevases elus kokku paneme, sellest sõltub, mida suures plaanis teised kasutada saavad. Meditatiivsetes seisundides, no kes siin nüüd vaimse arengugruppides käivad, kuna nii võimsad energiat on praegu õhus, eks siis pööripäeva punktis on 3 jõudu praegu ja võimalik, et veel midagi, mida ma ei teagi. Päike, poolus ja kuu auar, nad võimendavad loovat väge, võimendavad spirituaalset olemist, võimendavad enese teadust selles spirituaalses olemises. Lisaks sellele see 0 graadi kaljukitse on pühitsuste aja algus ja kõik, kellel on mingitki pistmist olnud iidsetel aegadel, müütilistel aegadel nende rituaalidega, kogevad ka seda kaja. Isegi siis, kui nad selles elus suurt midagi sellest ei tea ja võibolla ka eriti ei hooli. Lisa vägi on kõikide teaduste kasutada. See, mida selle lisaenergiaga tehakse, osad siis käivad hankimas erinevates meditatiivsetes ja vaimsetes grupeeringutes, saavad kontakti, saavad teadlikkuse ja mis saab edasi, sõltub nüüd igapäevasest elust, siis kui me läheme koju, mina panen siin otse video kinni, kes jõuab oma igapäevaste toimetuste juurde ja see igapäevaste toimetuste läbi häälestatud puhas vägi läheb siis selleks energiaks, mida saavad kasutada need, kes tegelevad suuremate ühisväljadega. Kõik, mis riigis toimub, mis seal vallavalitsuses toimub, riigis toimub, maailmatasemel toimub, europarlamendis toimub, kõik need otsused, kõik need suunad, kõik need arutelud koosnevad sellest energiast, mida inimesed oma igapäeva eluga toodavad, eks loovad. See, et sellest loomingust ei olda teadlikud, see ei tähenda seda, et iga tähelepanu, iga meeleliigutus, iga mõte on kellegi elus ehituskivi. Kui ka kirub seda teist, kolmandat, neljandat, tunnikese, 2, 3, siis on tegemist tööstustoodanguga, kus saab kirumisele vastavaid otsuseid teha.
Ehk siis see negatiivne häälestatus, energia häälestamine on otseses, otsene tootmisliin, et inimene hangib oma kirumisega sellele, mida, mille peale ta kirub energiat. Mõistmata kirumisega tegelikult me toodamegi kõike seda, mille peale me oleme ärritunud ja vihased. Nii siis on ka siit ka see igasuguste valeuudiste, libauudiste, väljamõeldud lugude kõrgem tähendus, ehk siis spirituaalne tähendus see, et kui kellelgi on vaja mingisugust musta energiat, siis on vaja pillutada üksjagu selliseid uudiseid avaliku meediaruumi, et need, kes need uudised üles korjavad, ärrituksid, vihastaksid ja hakkaksid nende tegemistesse nii-öelda energeetilisteks sponsoriteks. Inimese teadvuse lugu on ka see lugu, et ta ei saa ilma loomata. Me tuleme loomist õppima siia. Me tuleme õppima seda, et mina, kõik minad, nii need, kes peavad ennast minaks, kui ei pea, kõik vahendavad elusat eluaine. Ja nüüd on küsimus, kuhu me selle puhta energia paneme. Ja need, kes käivad nendes vaimsetes gruppides, nende loomisvägi on suurem ja teadlikum. See tähendab, et ka ärrituse ja pahameele energia on tunduvalt suurema jõu ja võimuga. Nii et see püha aeg, mis meil siin käes on, see on meie kõigi ühine aeg, kus me saame jälgida. Mis saab siis, kui nii-öelda see vaimne teema lõpeb ja hakkab igapäevane elu? Kuhu ma viin selle puhta energia ja kuhu ma panen ja millisel kujul? Kui on elus probleeme, mis ei lahene, siis praeguses hetkes on see energia, et tuleks rahuneda ja tõsta oma teadus nii kõrgele, kui hetkel võimalik ja otsida lahendust nii öelda ei kusagilt. See ei ole lihtne, kuid nõuda kellegilt enda lugude lahendamist, mis kuuluvad endale lahendada, tekitab ainult seda pahameelt ja soga energiat endale juurde. Ja loomulikult see, mis tundub lahendamatuna, et ta ei lahene edasi. Ehk siis leida neid võimalusi rahuneda ja teadvustada, et kas või alguses teoreetiliselt, et ehk ma olen igavikuline ja ehk on igavikus selles puhtas algses olemises ka killukene minu jaoks seda energiat, et need lood laheneksid parimal kujul kõigil osalistel. Ehk siis võimendatud on lahenduste leidmine meditatiivses olekus, kus juures lahenduse leidmine siis enesekeskselt ja enesepõhiselt. Need, kui veel mingisugused muud ajad võimaldavad minna kellegi käest küsima, kuidas mulle sobib. Ehk siis ma leian, et ma olen ummikus, ma tean, et kusagil tundub mõni targem olevat, lähen küsin tema käest. Ja üritan siis seda teostada, mida tema vastab, kui see on automaatne.
ehk siis oma vastutus selles protsessis puudub, siis sellised nõu küsimised ei tööta. Töötab siis, kui ollakse ise aktiivses seisundis ja panustatakse sellele, mida kuuldakse välisest juurde. Ehk siis hakatakse looma seda impulsi enda jaoks elavaks, mis tuleb väljaspoolt. Jutu alguses rääkisin, et me oma igavikulise ja tarkuse võime välja delegeerida. Ja kui me oleme välise tarkuse suhtes passiivsed, siis sellisel juhul me ei saa seda enda tarkust, mis välisesse delegeerib teadvus kasutada. See ei tööta, see ei ole elus. Et on sõnad, on lihtsalt info, aga elusaks teeb seda oma enda vastutuse võtmine oma enda elu eest. See elustab ka välises teises või välise teise kaudu saadud info, et ta muutuks elusaks. Mis siis see pööripäev võimaldab ja täiskuu võimaldab teadvustada? Mina olen looja. Ja mina vaatan, kuhu mina oma tähelepanuga seda elusat elu, mida praegusel hetkel on mõõtmatu hulk, kuhu mina seda panen ja millises meeleseisundis ma seda energiat kanaldan. Kõik teadvused kanaldavad energiat. Ja saab ka olla lepliku ja rõõmsa suhtumisega kõigisse neisse teadustesse, kes sellega veel ei tegele. Ja ei mõista seda, et oma meel ja tähelepanu ongi see, mis hoiab maailma üleval. Kui oma meel ja tähelepanu kas kordab kõike seda, mis maailmas on juba olemas. Või on võimeline looma midagi, mida praegu ei ole. Kõik see, mis on puudu see tõttu, et suure tõenäosusega mina ise ja kõik teised ei ole võtnud seda luua. Keegi pole võtnud seda loomise tööd. Järelikult seda asja ei saagi olemas olla. Ja kui mingi nähtus on olemas, mis käib igapidi pinda ja peaks nagu maailmast olema kadunud, on olemas see tõttu, et teadused teda taas loovad. Või on kunagi loonud ja kui see loomine ja taasloomine on lõppenud, siis on lootust, et see nähtus ühel hetkel kaob, kuna keegi ei looda enam tagasi. Nii et nüüd sellel pühal ajal on võimalus märgata, mis mind häirib. Ja jälgida seda, et ma seda häiritavat oma meele häirituse pärast uuesti ei looks. Ehk siis kõik, mis häirib meelt, ajab närvi, ajab endast välja, ajab reageerima, on märgid selle kohta, et ma olen praegu selle sama nähtuse loomise protsessis ja iga ühe võimalus on see ise endas lõpetada. Miks peaks mina olema närvis, kui keegi kusagil käitub halvasti? Miks peaks mina tundma ennast halvasti, kui kusagil välises on keegi keeranud kokku mingi käki? Nemad tegid, miks mina pean halvasti ennast tundma? Miks ma võtan sellise otsuse vastu? Eks see on harjumus? Meil on eelkäijad, kes on seda piisavalt harjutanud ja meile ette näidanud. Kui ei ole seda eneseteadlikust, et millised oma eelkäijate vormid ma võtan ja millised ma jätan,
üks osa reaktsioone tuleb ka eelmistest eludest, nii et mõni toriseja või ka väga õnnelik tegelane, kes on rõõmus ja õnnelik kogu aeg väiksest lapsenast vana inimeseni välja. Need võivad olla juba elusid harjutatud mustrid, nii et me võime tulla siia oma mustritega, kellel on mitu last, see teab, et ühed ja samad vanemad, aga lapsed võivad nii erinevad olla, et nagu oleksid täiesti erinevatest allikatest pärit. Ehk siis igaüks tuleb oma loomusega, lisaks sellele ta vaatab, mida ta nendest mustritest, mida enne teda siin on vahepeal loodud, võtab ja mida ta jätab. Õigustada oma seda toimimist sellega, et juba minu vanaisa ja vanaema ja nende vanemad, nad tegid täpselt samamoodi, mul ei ole mingit võimalust muutuda, siis võib öelda, et just nimelt selle tõttu, et vabaneda sellest mustrist, on sünnitud sellesse perre, kus need mustrid, millest teadus on otsustanud vabaneda, on eriti suurelt väljendunud. Ja teadus tuleb õppima, kuidas elada oma elu nii, et muuta need mustrid ära. Et ennast muuta, et enda loomust näha, selleks on vaja välises selle sama nähtuse võimendatud pilti. Ja see tõttu mingid asjad ajaloos kasvatatakse niivõrd suureks, ise ei näe ennast, kogu aeg toodab energiat, seda toodetud energiat kasutavad need, kes saavad ja ühel hetkel on sobimatu nähtus niivõrd suur, et ei tea enam, kust otsast alata, et sellega toime tulla. Ja esimese asjana ongi näha selle nähtuse enese sees olemist, mis välises tohutu võimsalt pinda käib. Kui ikka riigi varastamine käib pinda, siis peab hakkama uurima, kas ma mitte ise mingil tasandil ei tegele vargusega. Sest väga väike kribal, kui ei märka seda, siis on vaja, et ta väliselt võimenduks ülisuureks. Ehk siis kui võtsin sendi ja ma ei märka seda sendi võtmist, siis peab kusagil minu välises see võimenduma nii suureks, et ma ärritun selle peale. Ja selle ärritusega tekib olukord, kus see igavikuline teadvus eraldab ennast sellest ainelisest tasandist. Ja kui oma ärritus muutub endale nähtavaks üks osa, ma arvan, et olete kogenud ja näinud üks osa, ärritunud inimesi tegelikult ei saagi aru, et nad on ärritunud. Kui see ärritus lõpeb, siis nad tagant järgi võib-olla isegi tuleks neid filmida ja üles salvestada, et nad hoomaksid tegelikult, millises seisundis nad vahepeal on. Ehk siis see ärritus võib olla nii teadvusega samane, et inimesel puudub igasugune ettekujutus, et ta üldse kunagi on olnud ärritunud vihane, tige ja pahane. Kui seda ärritust, viha, tigedust ja pahasust hakkab juba ise märkama, et mina olen, siis see näitab, et üks osa teadvust on juba vaba ja inimene saab hakata tegelema enda uurimisega, kuidas ma vihastan, kuidas ma rõõmustan. Kuidas tekib armastus, kuidas tekib vihkamine. See
vabanenud osa teadust, ärganud osa teadust, on võimeline avastama iseenda sees seisundit. Ja ühel hetkel siis see kasvab ja kasvab ja kasvab, kuni on piisavalt väge, et otsustada, et aitab, mina muutun ja hakkan harjutama mingisugust teist lähenemisviisi. Teen otsuse ja hakkan harjutama teist käitumisviisi, teist lähenemisviisi. Koos selle muutusega hakatakse ka ühiskonda paiskama siis seda energiat, mida saab teistlaadseteks nähtusteks kokku luua. Me kasutame ka ise teiste loodud energiat, täpselt samamoodi kui teised kasutavad meie poolt loodud loomingut. Ehk siis ilmnenud nähtusi kõige erinevatel tasanditel. Kõik, mida on võimalik tajuda, on ilmnenud ja kui on ilmnenud, siis saab neid ilmnenuid energiaid kokku koguda, kuni nad ühel hetkel kehastuvad füüsilisse tasandisse. Füüsiline tasand, rakkude põhine või nende aatomite põhine, kui teadvus ei oleks seal juures, kui ei oleks mõttemustrit, astraalmustrit, siis kõik aatomid laguneksid hetkega algolekusse tagasi. Kui nad püsivad koos, siis on teadvus seal juures olnud ja võimaldanud nendel koos püsimise. Ehk siis kõikide aatomite koos püsimise me oma mõtte ja tunde tasandiga loome, miks on suure armastuse ja tähelepanuga loodud asjad pikema elujaaga kui mööda minnes ja tööstustoodang. See ongi täpselt see sama. Teadus on juures ja selle tõttu aine püsib kauem koos. Tehasetoodangut saab ka täpselt samamoodi oma tähelepanuga väestada, nii et ka tehasetoodang võib kaua püsida, kui see asi on inimesele oluline. Ta pöörab sellele tähelepanu, ta hoolib sellest nähtusest, käib ja patsutab ja silitab ja siis sõidab auto kauem, kui võibolla see auto, keda ei patsutata ja ei silitata. Ja ehk siis ei looda seda astraalset vormi lisaks sellele füüsilisele. Nii, mingeid mõtteid ja küsimusi ma ei näe, kas neid ei ole või ei ole, kas ma ei näe või neid ei ole. Minul hakkavad mõtted otsa saama, kas küsimusi on. Ootan, kas siia Facebooki on keegi miskit. Ehk siis kordan veel pühitsuste aeg 2 nädalat. See on iga aastane. Talvel sünnib tarkuse võimalus. See Kristus, keda siin sündimas, kelle sündimist tähistatakse, on tarkuse printsiip igas inimeses. Nii et kus iganes seda Kristuse lugu kuuleb, siis saate ju väga hästi aru, et see räägib ise endas olevast eneseteaduse, tarkuse ja armastuse võimalusest. Püsivast tarkuse ja armastuse võimalusest. Kevadel pannakse see proovile, et kas see on püsiv. Kas see on ajutine, ajaline või see on püsiv. Ja see protsess kordub aastast aastasse. Iga aasta antakse lisavõimalus. Ja sellel aastal on siis see pööripäeva hetk väestatud ja võimendatud asteroid Pooluse poolt, mis toob intuitsiooni ja meditatiivse seisundi võimaluse, kas siis piirideta seisundis olla sogases ja segases olekus või tõsta oma teadvus selgesse ja visioone ja nägemusi sisaldavasse olemisse.
Ja kõik see sõltub nüüd igapäevasest elust. Kas see puhas olemine, see vaimne olek ühendatakse ainega, ühendatakse nagunii, aga see, millisel viisil ja kuidas, see sõltub oma tähelepanust ja meeleseisundist. Ehk siis mõtetest, mida mõtleme ja kõigest sellest, mida me oluliseks peame ja oma suhtumisega me häälestame puhast energiat ja oma tähelepanuga kanaldame sinna, mis meie tähelepanu alla on sattunud. Nii et, et see on praegu hea aeg väestada ja võimestada, väestada ja anda võimu ja väge kõigile neile nähtustele, mida me tahame, et need kasvaks ja suureneks. Ja kõik see, mis ei sobi, on selles osas väga hea hoolaud, sest kui on väga jõuliselt väljendatud sobimatu, siis sealt on üks samm pöörata oma teadvus sellele, mis sobib. Väestada seda, mis sobib. Sellele, mis ei sobi, saab juurde kirjutada sobimatu, lahustagu parimal viisil algolekusse ja mina valin endale sobiva. Mina valin endale sobiva. Ja lõpetuseks ütlen, et kellel huvi, kellel Facebooki konto olemas, ühinege Eluring 219 grupiga. Seal on üks jagu videosid, üks jagu mõtlemist, üks jagu endasse vaatamise võimalusi. Ja videod jäävad järel vaadatavaks ja võib neid terve järgmine aasta vastavalt oma vajadusele ja sisetundele kasutada kui toetus pinnasena ja endale inspiratsiooni hankimise võimalusena. Aga siin kohal ma soovin kõigile head püha aega. Olgu meil kõigil pühadust märgata enda loovat alget igas hetkes, kõigis järgnevates hetkedest. Mina olen tarkus ja armastus on iga ühe enese sündida ja sünnitada enese sees. Mina olen see, kes mina olen. Mina olen see, kes mina olen. Mina olen see, kes mina olen. Mina olen. Mina teen ja mina loon. Head püha aega kõigile.